Noswaith dda I bawb a chroeso I Gwobrau Blynyddol, Coleg Caerdydd ar Fro, 2020. Hoffwn I estyn croeso cynnes I deulu Coleg Caerdydd ar Fro, staff, myfyrwyr, cyn-fyfyrwyr fel fi, llywodraethwyr, partneriaeth busnes ac yn bwysig af oll, enillwyr y Gwobrau a'i teuluoedd a'i ffrindiau, wrth I chi ymuno â ni ar gyfer digwyddiad eitha gwahanol heno. Mae'n bleser cael bod yma unwaith eto I liwio'r noson ac I helpu I gydnabod eich cyflawniadau chi o'r flwyddyn academaidd flaenorol. Cyn I ni ddechrau cyflwyno'r Gwobrau, fe hoffwn groesawu'r pennaeth Kay Martin I ddweud ychydig eiriau. Helo a chroeso I un o'r digwyddiadau mwyaf hir ddisgwyliedig yng nghalendr Coleg Caerdydd ar Fro, wrth I ni ddathlu llwyddiant ein myfyrwyr a'n partneriaeth gwych yn ystod y flwyddyn academaidd ddiwethaf. Mae eleni wedi bod yn flwyddyn gwbl unigryw. Nad ydyn ni'n gallu cynnal ein digwyddiad arferol, roedd yn teimlo'n bwysicach nac erioed yn bod yn dod at ein gilydd I gydnabod cyflawniadau eithriadol ein myfyrwyr a'n partneriaid, ac I deuluoedd, ffrindiau a staff y coleg sydd wedi eu cefnogi gael bod yn rhan hefyd. Yn y digwyddiad yma rydyn ni'n edrych nôl ar y flwyddyn a fi ac ar uchafbwyntiau ein myfyrwyr, y staff a'r coleg. Cyn I ni ddechrau cyflwyno'r Gwobrau heno, beth am wneud hynny a chlywed gan rai o aelodau teulu Coleg Caerdydd ar Fro. We are one of the largest colleges in the UK, delivering high-quality education and training across the capital region of Wales. Rydym yn 30,000 o ddysgwyr. Staff dynamig a gweithgar sy'n arbenigwyr pwnc a diwydiant. Training people in top-class facilities online, in the community and the workplace. Ar draws y rhanbarth, y deyrnas unedig a ddehynt. Ni yw Coleg Caerdydd ar Fro. Estyn, Her Majesty's Inspector for Education and Training, rated us excellent or good across all inspection areas. Our student success rate is one of the best in the sector. Gyda dysgwyr llawn amser fel fynnau, yn dod i'r coleg I astudio lefelau A. A chi o gyrsiau sy'n canolbwyntio ar yrfaroedd i'n cynorthwyo mynd I prifysgol neu syth I yrfa. More learners like me chose to study a university level course right here. A gwnaethom gynnig mwy o gyrsiau addysg uwch nag erioed o'r blaen. Developing new pathways and creating more opportunities. Cardiff and Vale College Group remained the largest provider of apprenticeships in the country. We launched our biggest range of adult courses. So more people like me can develop our skills, progress our career or change it. Ac mae dysgwyr fel fynnau yn hapus yma. With our student satisfaction rate at its highest level yet. Mae ein dysgwyr yn cyflawni cymwysterau a llawer mwy. We develop skilled and employable people, providing unique opportunities for learners like me to reach our full potential. Ac I sefyll allan o'r dorf. Fe cymer llawer iawn o ddysgwyr rhan mewn cysadlaethau sgiliau diwydiant. A chawsym ein cydnabod ymhlith y gorau yng Nghymru, y Deyrnas Unedig a'r byd am beth rydym ni'n gwneud. CAVC Group gained more skills competition Wales medals than any other college in Wales. And our commitment to skills was recognised, with CAVC being chosen as one of the first colleges to join the World Skills UK Centre of Excellence programme. You see, our student experiences aren't just in the classroom. Giving learners like me the chance to take part in meaningful work placements, live industry briefs and international visits. A gwnaethon gyfnogi mwy o ddysgwyr I astudio a byw eu bywyd drwy gyffrwng y Gymraeg. We challenge our most able to be the best they can be. Supporting individuals like me to gain places in leading universities. To encourage our learners to use their talent and pursue their ambition. Our sporting academy saw more learners play for the college and their country, including footballers like me, Netball players like me, basketball players like me, cricketers like me, a chwaraewr rugby fel fi. And me. And more than ever, we place the health and well-being of our CAVC family at the heart of all we do. When life changed this year, we didn't stop or stand still. We moved completely online for a while. Teaching. Working. Supporting. Progressing. Assessing. Communicating. Ensuring our learners had the skills, resources and technology to keep them learning whatever happened. Ac rydyn yn gweithio efo dros 40 wahanol gyrffau dyrfarnu I wneud yn siŵr bod ein myfyrwyr yn ennill y cymwysterau.
We're leading the way when it comes to digital skills. Winning UK sector awards and retaining our title as the Microsoft Showcase College in Wales, providing learners with skills and experiences that prepare them for their future. We were recognised as one of the best in the sector and commended for our work. We were crowned the best college in the UK at the TESS Awards for our work in digital technologies and our impact on the local community. And we were commended by the AOC Beacon for our work in these areas too. Our innovative approach to working with employers and providing real learning for our students were also named among the best in the UK. We scooped a trio of awards at the first Wales Creative and Cultural Skills Awards. We've moved up to 12th place in the National Centre for Diversity's UK Top 100 Index. Received our quality mark for the provision and quality of support for our young adult carers. A chafodd ein staff a myfyrwyr anhygoel eu cydnabod ar lefel genedlaethol am y cyflawniad hefyd. We see the bigger picture. Yn cefnogi un o'r dinasoedd sy'n tyfu gyflymaf yn y Deyrnas Unedig. Contributing £500 million to the economy of the Cardiff capital region and more than £1 billion to UK society. We invested in our sites and facilities, providing great places to learn now and for future generations. Work began on our brand new community sports facility at our city centre campus, bringing an all-weather facility for our students, the local community, local clubs and primary schools to one of the most vibrant and diverse communities in Wales. Aeth cynlluniau rhagddynt ar gyfer 2 campws newydd werth mwy na £75 million o bunnau yn Rhomoganog. And we opened CAVC Pinghu, our 3rd campus in China. Seeing more international students than ever before. Rydyn ni'n gwneud y peth iawn. Responding to the needs of our community, tackling poverty and developing opportunities where they don't currently exist. We remain the largest provider of English for speakers of other languages. And Reach Plus rolled out across Wales. Our junior apprenticeship programme continued to change the lives of 14 to 16-year-olds. And so one of his first students go on to study for a degree. And we have significantly increased our Families Learning Together programme, supporting hundreds of families across the region to learn and develop their skills. We've built and fostered unique and meaningful partnerships with a whole host of employers. Gan eu cefnogi nhw I adgyfnerthu sgiliau ac ymrywio eu gweithlu. Providing a strong and informed skills offer and generating a pipeline of talent for employers across our region. A chynhyrchodd ein hallfeydd ma'n werthu incwm I gefnogi dysgu a rheini sydd ei angen. We are inspirational, ambitious, proactive, and lead by example. We are inclusive. One unique team working together for the benefit of all. We are influential. Sbardun ar gyfer adfywio cymdeithasol ac economaidd. Life is different now, but our purpose remains the same. We change lives through learning. Nahna Cardiff and Vale College. Ahna Cardiff and Vale College. Noi siamo Cardiff and Vale College. Nos somos Cardiff and Vale College. Nosotros somos Cardiff and Vale College. We are Cardiff and Vale College. Ni yw Coleg Caerdydd ar Fro. Felly, gobeithiwch bod yn eistedd yn gyfforddus a bod gennych chi ddiod yn eich llaw I ddathlu. Llon gyfarchiadau enfawr I bob un o'n henillwyr ni heno. Rydyn ni'n eithriadol o falch o gael bod yn rhan o llwyddiant. Ac felly at y gwobrau. Cofiwch gymryd rhan yn y digwyddiad heno, defnyddiwch swyddogaeth sgwrsio ar ochr eich sgrin, cofiwch ddweud helo, codi llaw yn rhythwyr a llongyfarch pawb wrth i'r noson fynd yn ei blaen. A rhowch eich lluniau o heno ar gyfryngau cymdeithasol hefyd gan ddefnyddio'r hashnod CAVC Award 2020 mwyn I ni gael gweld eich dathliadau chi a rhannu eich llwyddiant. Mae'n bleser cael cyflwyno'r gyfres gyntaf o wobrau heno, Gwobrau maes y cwricwlwm. Mae'r rhain yn cael ei dyfarnu I ddysgwyr sydd wedi dangos rhagoriaeth, cyflawniad a chynnydd mewn maes cwricwlwm. Rydyn ni'n dechrau gyda'r wobr safon uwch. A'r enillydd yw Seren Evans. Fe wnaeth agwedd nodedig Seren at waith ddisgleirio nid yn unig drwy ei hastudiaethau academaidd, ond hefyd ar y cwrt pêl rwyd wrth iddi chwarae dros y coleg a chael ei dewis ar gyfer Cymru. Enillodd Seren 2 a Seren yn eich wrth safon uwch yr haf yma ac mae wedi mynd ymlaen I astudio gwyddoniaeth chwaraeon ym Mhrifysgol Met Caerdydd.
Y wobr nesaf yr hoffwn nhw ei chyflwyno yw'r wobr mynediad, ac enillydd y wobr mynediad eleni yw Junior Bishop. Mae Junior yn fyfyriwr eithriadol ac yn fodel rôl i bobl ag awtistiaeth, gan weithio gyda gwasanaethau cefnogi Coleg Caerdydd ar Fro i helpu i ddatblygu strategaethau ac adnoddau i gefnogi dysgwyr eraill. Mae Junior eisiau bod yn ymchwilydd beofeddygol ac ar ôl cwblhau ei gwrs mynediad, mae bellach yn astudio yn ei flwyddyn gyntaf yn y brifysgol. Y wobr nesaf yw'r wobr awyr ofod, a'r enillydd yw Martha Ormerod. Ymunodd Martha a Choleg Caerdydd ar Fro ar gwrs lefel 2 ac ei bod wedi gorfod goresgu'n rhwystrau sylweddol, mae wedi symud ymlaen i raddio o'i chwrs BSc mewn peirianneg awyrennau gyda gradd dosbarth cyntaf. Ar ôl llwyddiant ei phrosiect ymchwil, cafodd wahoddiad i eistedd ar banel uwchgynhadledd arloesol awyrennau cwmni nodedig Virgin Atlantic o flaen cynulleidfa o 180 o arbenigwyr a gweithwyr proffesiynol y diwydiant. Y wobr nesaf yw'r wobr celf, dylunio ac aml gyfrwng, a'r enillydd yw William Godden. Yn ystod ei fis cyntaf yn astudio, cafodd gwaith William ganmoliaeth uchel mewn cystadleuaeth dylunio byw gyda Salsa Steel. Yn ei ail flwyddyn, cymerodd William ran yng nghystadleuaeth Bwrdd Iechyd Prifysgol Caerdydd ar Fro ac enillodd ei ddyluniad y gystadleuaeth, ac yn fuan bydd hi'n cael ei greu ar gyfer arddangosfa yn y dyfodol. Y wobr nesaf yw'r wobr moduro. Yr enillydd yw Naim Ahmed. Yng ngwobrau cydnabyddiaeth y diwydiant moduro IMI, enillodd Naim wobr myfyriwr llawn amser y flwyddyn gyda bwrs ryw 2,000 o bunnoedd i ddatblygu ei yrfa ymhellach. Mae'r wobr yma'n cydnabod yr ymrwymiad a'r ffocws mae wedi ei dangos ei fod yn gweithio mewn gweithdy swnllyd tra bod cynnwys ei ddysgu'n cael ei gyflwyno iddo gan arwyddwr penodol. Y wobr nesaf yw'r wobr harddwch a therapiau ategol a'r enillydd yw Freya Rees. Cwblhaodd Freya y cwrs therapi harddwch lefel 2 yng Ngholeg Caerdydd ar Fro i safon uchel iawn gan gynnal presenoldeb nodedig o 100% hefyd. Hyfforddodd Freya tu allan i oriau'r coleg a chystadlodd i gael ei dewis ar gyfer World Skills gan ennill medal arian mewn therapi harddwch. Da iawn Freya. Y wobr nesaf yw'r wobr gwasanaethau adeiladu, a'r enillydd yw Thomas Goff. Mae'n fraint bryn a ddysgu myfyriwr sy'n dangos ffocws ac ymrwymiad môr nodedig a chymaint o gariad at ei bwnc. Gwnaeth argraff ar ei diwtoriaid yn gyson gyda'i feddwl chwilfrydig a'i allu diamheuol i ddeall, dadansoddi a chymhathu cysyniadau peirianneg amrywiol. Rydym yn disgwyl pethau mawr gan Thomas mewn blynyddoedd i ddod. Y wobr nesaf yw'r wobr busnes a'r enillydd yw Jack Evans. Cafodd Jack raddau ffenomenal yn ei gwrs diploma estynedig cenedlaethol BTEC mewn busnes gan gynrychioli ei gyd-fyfyrwyr fel cynrychiolydd cwrs ac ennill gwobr parod ymyrfa genedlaethol ar gyfer Cymru a'r Gorllewin. Mae Jack wedi symud ymlaen i Brifysgol De Cymru ac mae'n astudio am radd mewn maint fesur a rheolaeth fasnachol. Y wobr nesaf yw'r wobr gofal plant a blynyddoedd cynnar a'r enillydd yw Samantha Asinder. Mae Samantha'n fyfyrwraig weithgar a hynod ymroddedig a chafodd ei dewis fel y myfyriwr cyntaf yng Ngholeg Caerdydd ar Fro i gymryd rhan yng Ngystadleuaeth Gofal Plant Cystadleuaeth Sgiliau Cymru. Cafodd Samantha adborth rhagorol gan y beirniad ac enillodd fedal arian yn y gystadleuaeth. Y wobr nesaf yw'r wobr adeiladu, a'r enillydd yw Kathryn Williams. Enillodd Kathryn anrhydedd yn holl fodiwlau ei ddysgrif genedlaethol uwch mewn adeiladu ar amgylchedd adeiledig. Hefyd, creiddodd Kathryn rownd derfynol y wobr Women in Property ar gyfer De Cymru, sef digwyddiad gwobrwyo sy'n chwilio am y myfyrwyr gorau ar gyrsiau gradd ar amgylchedd adeiledig yng Nghymru. Mae'r wobr nesaf ar gyfer addysg a hyfforddiant, ac enillydd y wobr yw Daniel Sweet. Defnyddiodd Daniel ei sgiliau yn y Gymraeg i roi gwybod i'r adran ehangach a'r staff yng Ngholeg Caerdydd ar Fro sut i ymgorffori'r Gymraeg yn ei sesiynau, gan brofi i fod yn llys genad dwyieithog ar gyfer y coleg. Wrth astudio ar ei gwrs TAR, ysgwyddodd Daniel gyfrifoldeb ychwanegol am arwain cyrsiau masnachol corff a phaint modiron gan feithrin cysylltiadau a diwydiant a chreu ethos tîm gwych. Da iawn. Y wobr nesaf yw'r wobr peirianneg, a'r enillydd yw Greg Jeffries. Gadawodd Greg yrfa y maes radiograffeg i ofalu am ei ddau blentyn bach a dechreuodd astudio yng Ngholeg Caerdydd ar Fro ar gwrs diploma estynedig lefel 3 mewn peirianneg. Mae Greg wedi ymrwymo'n llwyr i'w astudiaethau gan ennill anrhydedd a pharhau gwblhau aroliadau yn ystod y cyfnod clo a hefyd gweithio ar y rheng flaen fel rhan o dîm tracio ac olrhain Gwasanaeth Iechyd Gwladol Cymru.
Y wobr nesaf yw'r wobr Saesneg ar gyfer siaradwyr ieithoedd eraill. Ar enillydd yw Amir Mohamed Alizada. Llynedd, ochr yn ochr â chyflawni a gwneud cynnydd yn ei astudiaethau isol, sefydlodd ac arweiniodd Amir grŵp i gasglu rhoddion ar gyfer apel bocsys esgidiau'r Nadolig. Daeth yn rheolwr y prosiect gan dderbyn rhoddion gan grwpiau ar draws y coleg a gorychwilio'r gwaith cyfan. Y wobr nesaf yw'r wobr trin gwallt. Ar enillydd yw Kathryn Williams. Mae Katie yn fyfyrwraig ragorol gan gwblhau ei holl waith ysgrifenedig ar amser neu cyn y dyddiad cyflwyno a rhagori yn ei holl waith ymarferol i safon uchel iawn. Mae Katie nawr yn symud ymlaen yng Ngholeg Caerdydd ar Fro i'r cwrs trin gwallt uwch NVQ3. A'r wobr nesaf yw'r wobr iechyd a gofal. Ar enillydd yw Jessica Hall. Enillodd Jessica rafau rhagorol yn ei phrif gymhwyster a hefyd sgiliau hanfodol lefel 3 a bagloriaeth uwch Cymru. Erbyn hyn mae Jessica ym Mhrifysgol Caerdydd yn astudio i fod yn ymarferydd adran llwyddiannau ac mae'n siŵr o gyflawni ei nod. Pob lwc Jessica. Y wobr nesaf yw'r wobr lletygarwch ac arlwyo. Ar enillydd eleni yw Ieuan Jones. Am yr ail flwyddyn yn olynol mae Ieuan wedi profi i fod yn fyfyriwr eithriadol yn yr adran lletygarwch ac arlwyo. Cynrychiolodd Ieuan Goleg Caerdydd ar Fro a Chymru yn Olympiad y Cogyddion Ifanc yn India yn 2020 ac enillodd y categori pwdin gorau. Dysgwr rhagorol a chwrtau sydd wedi rhoi Cymru a Choleg Caerdydd ar Fro ar fap y byd. Gwych. Y wobr nesaf yw'r wobr technoleg wybodaeth. Ar enillydd yw Morgan McNeil. Cynrychiolodd Morgan Gymru yn rowndiau terfynol WorldSkills UK ac mae'n edrych yn debygol iawn y caiff ei ddewis yn aelod o dîm y Deyrnas Unedig ar gyfer rowndiau terfynol nesaf WorldSkills yn Shanghai. Yn un o ddim ond 4 o bobl allan o'r miloedd o ymgeis wedi cael ei dewis ar gyfer prentisiaeth gradd gyda chwmni gwasanaethau ariannol mawr, mae Morgan yn dal i ddod i Goleg Caerdydd ar Fro ar gyfer ei hyfforddiant WorldSkills ac mae'n ysbrydoliaeth i fyfyrwyr technoleg wybodaeth eraill. Y wobr nesaf yw'r wobr celfyddydau perfformio. Ac enillydd y wobr celfyddydau perfformio yw Mathew Williams. Dechreuodd Mathew gyda darpariaeth ILS gan symud ymlaen yn llwyddiannus o lefel 2 i lefel 3. Mae gan Mathew dalent wych a hefyd mae wedi dangos ymrwymiad ac ymroddiad diwiro i'w astudiaethau gan ennill anrhydedd yn ei waith ymarferol. Y wobr nesaf yw'r wobr paratoi ar gyfer gwaith, bywyd a dysgu. Ar enillydd yw Lauren Burns. Dechreuodd Lauren yng Ngholeg Caerdydd ar Fro ar lefel mynediad gan symud ymlaen i lefel 1 ac wedyn sicrhau lle ar brosiect Search gyda Phrifysgol Caerdydd. Erbyn hyn mae Lauren yn dilyn prentisiaeth gyda thal fel derbynydd mewn meddygfa, swydd y gwnaeth gais amdani a chael cyfweliad heb unrhyw gefnogaeth ychwanegol. Mae'r wobr nesaf ar gyfer chwaraeon a gwasanaethau cyhoeddus. Enillydd y wobr leni yw Jack Pascoe. Astudiodd Jack B-Tech Level 3 mewn chwaraeon a rhagoriaeth a sefydlodd ei hun yn fuan iawn yn yr Academi Bêl-droed, gan ddod yn gapten yr Academi mewn dim o dro. Mae Jack wedi symud ymlaen i ennill ysgoloriaeth lawn i Goleg Casper, lle mae nawr yn hyfforddi yn Wyoming yn yr Unol Daleithiau. Mae'r wobr nesaf ar gyfer teithio a thwristiaeth. Enillydd y wobr teithio a thwristiaeth yw Laura Colley. Mae Laura yn fyfyrwraig eiddfed a gwblhaodd ei hastudiaethau ochr o ochrau hymrwymiad i'w mab fel rhiant sengl. Mae Laura yn hynod ymroddedig i'w hastudiaethau gan ennill anrhydedd yn ei holl fodiwlau drwy gydol y cwrs a dangos rhagoriaeth ym mhob prosiect mae wedi gwblhau. Da iawn Laura. A dyna ddiwedd ar wobrau'r cwricwlwm ar gyfer 2020. Da iawn i holl enillwyr y gwobrau. Rydyn ni nawr yn symud ymlaen at y gwobrau trawsgolegol, lle rydyn ni'n dathlu'r dysgwyr sydd wedi cael ei dewis am eu cyflawniadau eithriadol, am oresgyn rhwystrau ac am greu cymuned bositif i bawb yng Ngholeg Caerdydd ar Fro. Rydw i am drosglwyddo ar awennau nawr i dîm gweithredol Coleg Caerdydd ar Fro i gyflwyno'r gyfres nesaf o wobrau. Yn ymuno mi ddechrau, mae Naim Evans is bennaeth. Mae'n hyfryd cael ymuno â chi gyd heno ar gyfer ein gwobrau blynyddol. Y wobr gyntaf yw'r wobr oedolion a chymuned. Mae Coleg Caerdydd ar Fro yn gweithio gyda phartneriaeth cymunedol ledled Caerdydd ar Fro ac mae'n un o'r darparwyr mwyaf ar addysg oedolion yng Nghymru. A'r enillwyr yw Jethro Kelleher a Louise Bailey. Mae Jethro a Louise wedi gwneud cynnydd gwych gan gefnogi ei gilydd i ddatblygu ei sgiliau llythrennedd, dilyn cyrsiau dysgu teuluol newydd a chwblhau ei cyrsiau sgiliau sylfaenol.
Mae wedi bod yn bleser gweld sut mae ei hyder wedi gwella ers i'w sgiliau ddatblygu a'r modelau rôl gwych ydyn nhw i'w plant. Y wobr nesaf yw'r wobr addysg uwch. Mae Coleg Caerdydd ar Fro yn gweithio gyda'r rhwydwaith o bartneriaid prifysgol i gynnig amrywiaeth eang o gyrsiau addysg uwch yng Ngholeg Caerdydd ar Fro a'r llynedd dyfarnwyd ef fel y coleg cyntaf yng Nghymru a gael cymeradwyaeth y CAA i gynnig a dyfarnu ein darpariaeth addysg uwch ein hunain. Ar enillydd yw Sian Lewis. Cwblhaodd Ian y cwrs trwydded City and Guilds ac wedyn symud ymlaen i'r rhaglen BSc. Gorffennodd Ian fel myfyriwr awyr ofod gorau Prifysgol Kingston yn ei flwyddyn raddio, allan o'r cyfanswm o 350 o fyfyrwyr o'r Deyrnas Unedig, Malaysia a Singapore. Rydw i nawr am drosglwyddo ar awenau i'r dirprwy bennaeth Seren James i gyflwyno'r gwobrau nesaf. Diolch Emil, mae'n bleser cael cyflwyno'r ddwy wobr nesaf heno. I ddechrau, y wobr prentisiaeth. Grŵp Coleg Caerdydd ar Fro yw'r darparwr mwyaf ar brentisiaethau a rhaglennu y fforddi yn y wlad, gan weithio gyda phartneriaid i gefnogi miloedd o brentisiaid yn yr yrfa o'i dewis. Ar enillydd yw Mahima Khan. Yn cwblhau ei phrentisiaeth yn y Cynulliad Cenedlaethol, helpodd Mahima i gynllunio llaw lyfr aelodau Senedd Ieuenctid Cymru, mynechodd ddosbarthiadau ychwanegol i ddysgu Cymraeg, a chefnogodd gynllun prentisiaethau 2020. Mae Mahima wedi cael caniatâd i gyflwyno sesiynau ymwybyddiaeth o ddiwylliant wythnosol i'w chydweithwyr a dod yn fodel rôl i'r gymuned du a lleiafrifoedd ethnig. Mae hefyd yn gyd gydeirydd rhwydwaith cydraddoldeb hil, ethnigrwydd a threftadaeth ddiwylliannol y Cynulliad. Y wobr nesaf yw'r wobr prentisiaeth iau. Wedi ei lansio ym mis Medi 2015, mae rhaglen prentisiaeth iau arloesol Coleg Caerdydd ar Fro yn bartneriaeth rhwng y coleg, Cyngor Caerdydd ac ysgolion lleol i gynnig llwybrau gyrfaoedd galwedigaethol i bobl ifanc rhwng 40 ac 15 oed. Ar enillydd yw Jakob Wyatt. O'r dechrau chwaraeodd Jacob ran lawn ym mhob agwedd ar y rhaglen. Llwyddodd Jacob i gwblhau ei raglen prentisiaeth iau a tygau mathemateg a Saesneg. Ac mae wedi symud ymlaen bellach i gwrs sair coed o 15 ac mae ei ffocws ar ddilyn gyrfa llwyddiannus yn y diwydiant adeiladu. I gyflwyno'r ddwy wobr nesaf, mae'n bleser cael croesawu'r is-bennaeth Richard Pugsley. Diolch Sharon a llongyfarchiadau i'n holl enillwyr ni hyd yma heno. Y wobr nesaf yw'r wobr dysgwr dwyieithog. Yn wobr newydd ar gyfer 2020, mae'r wobr dysgwr dwyieithog yn cydnabod cyflawniad myfyriwr sy'n hyrwyddo'r Gymraeg ac sydd ag agwedd bositif tuag at ddysgu yn y Gymraeg a'r Saesneg. Ar enillydd yw Kathryn Titley. Dangosodd Kathryn ymrwymiad ac ymroddiad rhagorol i'w hastudiaethau dwyieithog yn ystod ei 2 flynedd ar y rhaglen BTEC Level 3 mewn chwaraeon. Ochr yn ochr o'i hastudiaethau, mae Kathryn wedi bod yn hyfforddi a chystadlu mewn pêl-rwyd ar lefel genedlaethol gan weithio hefyd gyda'r urdd. Enillodd Kathryn anrhydedd yn ei holl waith gan symud ymlaen i'r brifysgol. Y wobr nesaf yw'r wobr ryngwladol. Mae gan Goleg Caerdydd ar Fro broffil rhyngwladol nodedig sydd wedi tyfu o flwyddyn i flwyddyn gan ddenu mwy a mwy o fyfyrwyr rhyngwladol a chreu partneriaethau newydd a chyffroes ym mhob cwr o'r byd. Ar enillydd yw Naser Saleh. Ymunodd Naser ag Academi Saesneg Coleg Caerdydd ar Fro ym mis Tachwedd 2019 gyda'i statws mewnfudo fel ceisiwr lloches. Nod Naser oedd astudio ffiseg yn y brifysgol ond roedd rhaid iddo fe ennill cymhwyster IELTS cyn gwneud cais. Mae Naser wedi cael statws ffoadur bellach ac, yn dilyn cyfweliad llwyddiannus gyda Phrifysgol Caerdydd, mae wedi cael cynnig lle i astudio ffiseg yno. Diolch Richard. Gwobr nesaf y noson yw'r wobr cyfraniad at fywyd y coleg ac i gyflwyno hon mae brifweithredwr y coleg Mike James. Mae gwobr nesaf y noson yn cael ei dyfarnu i fyfyrwraig sydd wedi bod yn llysgennad ar ran y coleg, nid yn unig o ran ei chyflawniadau academaidd ond hefyd o ran ei hymrwymiad y tu allan i'w hastudiaethau. Enillydd y wobr cyfraniad at fywyd y coleg yw Sylviana Rizea.
Dechreuodd Sylwi yng Ngholeg Caerdydd ar Fro ar gwrs isol, gan symud ymlaen drwy ei hastudiaethau gwblhau cymwyster BTEC Level 3 mewn technoleg wybodaeth. Drwy gydol ei hastudiaethau roedd Sylwi yn angerddol iawn am y coleg a daeth yn gynrychiolydd myfyrwyr brwdfrydig, llywodraethwr y myfyrwyr ac wedyn swyddog sabothol cyntaf y coleg. Mae Sylwi wedi hyrwyddo safbwyntiau'r myfyrwyr, ffurfio perthnasoedd positif ar staff a chynrychioli Coleg Caerdydd ar Fro gydag estyn, Llywodraeth Cymru a'r diwydiant, a'r cyfan yn gwneud cyfraniad enfawr at fywyd y coleg. Da iawn i holl enillwyr y gwobrau trawsgolegol. Rydyn ni'n symud ymlaen nawr at y gwobrau busnes a phartneriaeth ac i gyflwyno rhain, mae'n bleser cael gyflwyno Seren Evans, cadeirydd y Llywodraethwyr, a James Scory, is-bennaeth. Mae'r gwobrau nesaf yn cael ei dyfarnu gyflogwyr a phartneriaeth y coleg i gydnabod ei hymroddiad eithriadol i addysg a hyfforddiant. Mae'r wobr busnes a phartneriaeth gyntaf yn mynd i sefydliad Clwb Pêl-droed Dinas Caerdydd. Mae sefydliad cymunedol Dinas Caerdydd wedi bod yn bartner addysgol ers 2013, gan gyflwyno'r rhaglen BTEC chwaraeon Level 3 gyda'r sefydliad. Mae'r addysgu o safon uchel yn gyson ac mae'r gweithdrefnau sicrwydd ansawdd yn effeithiol bob amser, gyda'r cyfraddau cwblhau llwyddiannus yn bodloni neu'n rhagori ar gystadleuwyr cenedlaethol yn gyson. Enillydd nesaf y gwobrau busnes a phartneriaeth yw Dow Silicones UK. Mae Dow Silicones wedi gwneud ymrwymiad sylweddol i ethos Coleg Caerdydd ar Fro gan sicrhau dylanwad yn y gymuned mae'n ei gwasanaethu, gweithredu'n gynhwysol wrth gefnogi rhaglen prosiect search a bod yn ysbrydoledig yn ei brwdfrydedd a'i hegni i sicrhau bod y cydweithredu'n cael effaith barhaus bositif. Bydd manteision cymdeithasol ac economaidd y cydweithredu'n arwain at effaith gynaliadwy barhaus ar draws y rhanbarth. Enillydd nesaf y gwobrau busnes a phartneriaeth yw Canolfan Ganser Felindre. Mewn partneriaeth â Choleg Caerdydd ar Fro ac Iechyd Cyhoeddus Cymru, sefydlodd Canolfan Ganser Felindre brosiect arloesol yn darparu gwybodaeth addysgol am amwybyddiaeth o ganser, Covid-19 a phroblemau iechyd eraill i fyfyrwyr isol. Dr Sima Arif oedd yn arwain y prosiect gan sicrhau cyllid ar gyfer y 4 blynedd diwethaf i sicrhau bod gwybodaeth iechyd yn cael ei hymgorffori yn y cwricwlwm isol a'i rhannu mewn amrywiaeth o leoliadau drwy waith allgymorth yn y gymuned ledled Cymru. Enillydd y wobr busnes a phartneriaeth olaf yw Grŵp Addysg llwyddiant. Ers ffurfio partneriaeth gyda Grŵp Addysg llwyddiant yn 2017, mae Coleg Caerdydd ar Fro wedi agor 3 choleg yn China, Shanghai, Zhangzhou a Pinghu. Gyda llwyddiant yn cydweithio ag ef, gobeith Coleg Caerdydd ar Fro yw agor 4ydd coleg yn gynnar yn 2021. Mae'r nifer oedd yn cynyddu bob blwyddyn ac mae'n llwybr gwych i fyfyrwyr rhyngwladol posib i Goleg Caerdydd ar Fro a system addysg uwch y Deyrnas Unedig. Rydyn ni'n cyrraedd gwobrau olaf y noson nawr gan ddechrau gyda gwobrau'r cyn-fyfyrwyr. I gyflwyno'r gwobrau yma, fe hoffwn i groesawu Kay Martin, y pennaeth. Mae enillwyr y gwobrau i gyn-fyfyrwyr yn fyfyrwyr oedd yn arfer astudio yng Ngholeg Caerdydd ar Fro ac sydd wedi disgleirio yn ei gyrfaoedd a'i cymuned. A'r cyntaf o enillwyr y gwobrau cyn-fyfyrwyr yw Cameron Patterson. Wrth astudio cwrs safon uwch yng Ngholeg Caerdydd ar Fro, cefnogodd Cameron, sy'n siarad Mandarin yn rhugl, raglenni haf Tsieineaidd Coleg Caerdydd ar Fro. Ar ôl graddio o'r brifysgol, ymunodd Cameron â Choleg Caerdydd ar Fro fel arbenigwr Tsieineaidd. Mynechodd Cameron seremoni agoriadol gyntaf Coleg Caerdydd ar Fro Shanghai gan gysylltu â Llywodraethau Cymru a Tsieina a gyda grŵp addysg llwyddiant a chefnogi'r coleg i oruchwylio agor 2 goleg newydd yn Zhangzhou a Pinghu. Ail enillydd y gwobrau cyn-fyfyrwyr yw Stacey Williams. Ar ôl ennill gwobr yn sioe diwedd blwyddyn gwallt a harddwch avant-garde Coleg Caerdydd ar Fro, aeth Stacey ymlaen i ddilyn cwrs addysg uwch mewn celfyddydau a cholir theatrig. Ers cwblhau ei hastudiaethau, mae Stacey wedi datblygu gyrfa lwyddiannus yn gweithio ar sioeau sydd wedi ei hymwebu am wobrau BAFTA yn ogystal â chyfraniad ffilmiau annibynnol a pherfformiadau theatr nyferus gan gynnwys Les Miserables a Zombie Walk. Ac enillydd olaf y gwobrau i gyn-fyfyrwyr yw Sian Lewis. Sian yw prif weithredwr Urdd Gobaith Cymru ac arferai arwain Menter Caerdydd. 2 sefydliad mae Coleg Caerdydd ar Fro yn falch o fod yn cydweithio mewn partneriaeth â nhw. Mae gyrfa Sian wedi cynnwys hyrwyddor iaith Gymraeg a chyfleoedd i bobl ifanc a chymunedau ledled y wlad. Eleni trafododd Sian ei siwrne yn symud ymlaen i'r coleg i astudio cwrs BTEC mewn busnes ar ôl methu pob un ond 1 lefel O. Mae'n siarad yn angerddol am werth addysg bellach ar ôl mae'n ei chwarae i lawer i aildanio i cyswllt ag addysg a chefnogi cynnydd. Diolch Sian.
Diolch Kay a da iawn I holl enillwyr gwobrau'r cynfyfyrwyr. Mae'n bleser nawr croesawu'r prifweithredwr Mike James I gyflwyno gwobr olaf y noson. I ddechrau, llongyfarchiadau enfawr i'n holl enillwyr ni heno. Y wobr olaf heno yw gwobr dysgwr cyffredinol y flwyddyn, ac mae enw'r enillydd wedi bod yn gyfrinach fawr tan heno. Mae cymaint o enillwyr anhygoel a theilwng wedi bod heno ac mae hynny'n gwneud y gwaith o ddewis dysgwr cyffredinol y flwyddyn yn eithriadol o galed. Mae pawb yng Ngholeg Caerdydd ar Fro yn hynod falch o bob un ohonoch chi, ond mae un dysgwr wedi bod yn gwbl arbennig eleni. Nid yn unig yn dangos ymrwymiad ac ymroddiad i'w astudiaethau, ond hefyd yn cynrychioli'r coleg a'r wlad ar lwyfan y byd ac yn profi ei hun fel y gorau yn y byd am yr hyn mae'n i'w wneud. Mae hynny'n datgelu'n syth pwy yw felly heb oedi pellach, enillydd gwobr dysgwr cyffredinol y flwyddyn yw Ieuan Jones. A dyna ni am heno. Mae wedi bod yn wych cael ymuno â chi ar gyfer y dathliad arbennig yma o Wobrau Blynyddol Coleg Caerdydd ar Fro a gobeithio'ch bod chi gyd wedi mwynhau gwylio. Plis rhannwch eich straeon, eich lluniau a'ch llongyfarchion gyda ni yn sgwrs y digwyddiad neu ar gyfryngau cymdeithasol gan ddefnyddio'r hashnod CAVC Awards 2020. Diolch unwaith eto am ymuno â ni. Plis rhannwch y fideo yma gyda'ch teulu a'ch ffrindiau sydd wedi methu gwylio heno. Diolch yn fawr iawn a nos da.